Khulumkha, ang Onima Debbarma Jamatia. Tini bo haino hai norokni bwskango lockdown chat panda tubui phaikha. Tini ni chini panda wngkha o lockdown chat ni paithak episode wngnai. Tamni hwnmale tabuk to lockdown pai thangkha hwnkhe unlock 1, unlock 2 omo hai rok se phaikha. Aboni bagwi chwng omo last episode khlai sinai. Hwnkhe tini ni chini lockdown chat panda o nogra wngwi phai manjak phaikha chini Tripura hasteni belai kheno rwchap kwrwng tei bo news anchoring bo khlaio. Bo wngkha chini takhuk Gubin. Phaidi hinkhe chini o panda o bono lamsok lai anw. Puila ono chini o lockdown chat panda o nono lamsogo. Yes, most welcome. Tei lamsogo joto lockdown chat panda aswk jora romwi nai tongnai rokno. Tei o production o follow khainai rokno jotono lamsogo ang Gobind. Tei tini kisa nokni bwkhano bo kisa tongthorbo kisa misa rwchapmung khlainai. Hwnkhe ani puila ni swngmung hwnkhe omo hai, nwng to khoroksa koktwma thumnai. Hwnkha hwnkhe o lockdown ni jora o bui to jotono nok bisingo se habwi ma thum. Hwnkhe norok le o jora o se phataro thangwi koktwma rok ma thumwi o. Hwnkha hwnkhe o jora o je koktwma thumma bai agini je koktwma thummani aro tam difference nukjak kisa sai khwna. O question to belai khe kotorma je agini bai tabukni koktwma thumani hai khe collect khaimani bomo hai rok experience wngkha tei tabuk oswk jorao, o jorao bomo hai rok experience khaikha. Nini question to belai khe nangkukjak. Kha khlaio chini hasteni lukurok phano hindi, world ni joto lukurok phano hindi, jotono mobile Android tilaino joto update nailaijak kha khlai norok bo jotono abo khe nailai tonglaina hinwi TV to tabuk aswk kom no nainai sana thangkha hinkhe aboni bagwi mobile ni bisingtwi joto update chwng nailaio tabuk. Hai khe bo social media tei abono khe social media tei alga Twitter rok omono khobjak aro to social media o tongkha aro bisi follow khailai khe bo chwng tabuk hai khe bo YouTube o. Hinkhe tabuk se jora je experience wngmani chwng news je collect khaimani kisa misa jwngjal wngjago. Phatar rogo chwng agi je thangwi nai kubun chini hasteni kubun besar besar kami amrogo chini kami jai kwbangma kami amchai rogo news khlai collect khlainai rok khlai maya wngo. Hinkhe kom, belai khe kom news phaio. Tei jeswk mansak ang sak bai tongo, focus khlainani chai tongo je news ni bisingtwi bahai khe chini jwngjal tongmarok abo chini haste government phunugwi man ba chini hayungo phunugwi man. Tei aboni bisingtwi kaisa step naharnani bagwi abono naharmung. Tei kha khlaio kubun haba nok rok abo haino naharmung tei cholina hinwi kha khlaio. Hinkhe experience obono je corona virus bai chwng tabuk, o je virus bai tabuk borok mwnwi bai virus se walailai tonglai suru. Hinkhe chwng o bai je o virus bai chwng bahai khe adjust khlai choli manai in future o bomo hai khe chwng abono twi duli o corona virus tongtwtwi no bahai khe chwng adjust khlai choli thangmani abo se chwng ma chaitok laino. Tang hinkhe vaccine to phainani kwbangma no chalwi tongkho, vaccine to phainai kha khlai bwskangni salo. Hinkhe tubo jotono kaham tongbaidi, hai phano ani experience o je jwngjal tongmani abo, as a media person wngwi bo focus khlaina naio chini bwskango nai tongnai rok. Ano nai tongnai rok ba ADC production follow khai tongnai rok ba news channel follow khai tongnai rok, kwbangma jwngjal tongmani abono bwskango phunuknani abono chaitokjak. Hambai. Hinkhe ani tabukni swngmung hinkhe omo hai, tabuk to corona virus ni bagwi jotono social distancing maintain khlai di hinjak tongo. Hinkhe norok koktwma thumna thangphuru rogo mungsajwk jwngjal rok phode phai, abo kisa sai khwna. Au, kha khlai nwngbo tini ano le jotono chetring swngbai suka. Aswk panda khlai belai khe interest nangkha, tangwi hwnkha hinkhe aswk nangkukjak nangkukjak belai question rok. Borok no aswk tikhlai bai khe amswk. Ang nono reply rwna phoito, tei audience rokno reply rwna phoito, aswk baino kwlaijak. Hinkhe ang bono sanai je o corona virus to chwng basically je saimanmani, je kokthum saimanmani, abo to chini bagwi belai nangkukjak tei norokni bagwi bo nangkukjak. Je o corona virus bai chwng tongno kisa banchi thangkhe je WHO ni bisingtwi jeta saklaijak tongmani mask thumnani bagwi tei yak sunani bagwi abono kwrwibo chini sap sutra khlai tongno phatar thangkhe twi rok tubui yakhonani tei kwbangma yak rok sanitize khlainani rok. Hinkhe chwng news thumna thangtini abo haino problem rok nukjago kisa misa, je nukjakmani focus jeta nukjakmani ani mokol baithangbo nukjakmani. Chwng news rok collect khaina thangkha hinkhe nukjago baksa baksa thai rogo kisa misa uru muru khe tonglaimani mask rok kebo thumlaiya, thuplaiya. Hinkhe aboni bagwi kisa misa jwngjal wngjago tei chwngbo sao chini team bo salaio tei ani office ni borok rok bo salaio je mask thumnani bagwi je saklaijak tong norok bo abai follow khaidi. Tei state government to saklaijakno je mask thumna nangsuknai hinwi abo officially no kaisa saklaijak. Tei kisa misa tongno thubya hwnkhe nwng bo fine rok rwna nangnai phiya. Aboni bagwi thubui tongdi, phatar rogo ongkhor phuru rogo thumna nangnai tei yak rok surwi. Tei basically chwng sai mano lockdown phase 1, phase 2, phase 3 thangwi chwng kwchang kwchang kheno palai lai khe ba. And bwskango jeta saklaijak, jeta saklaijaknai abono twino chwngbo bwskango himlai anw. Belai kheno hambai. Hwnkhe ani tabukni swngmung hwnkhe omo hai, tabuk to corona virus tei COVID-19 no twi no social awareness ni message rok rwlai tongo. Hwnkhe o jorao norok koktwma thumna thangphuru rogo mungsajwk kok nobar rok khe de khwna teisa juda khe abo kisa sai khwna. Corona virus to belai kheno sal kwdwngma hinwi mano, sana thangkhe chwng norok sai mano COVID-19 hai khe bo WHO ni bisingtwi saklai rijak. Corona virus no tei kaisa mung rijak COVID-19 hinwi. 19 jeta rwmani abo 2019 ni simi no o virus to sijakha, phiya chini haste o ba chini India o sijak phai kugo hwnkhe tabuk se bisi kwbang kuk sijak phai kugo. Hwnkhe corona virus ni logi logi tei kubun virus rok hwnwi sana thangkha to chwng sinjo rokni virus rok phaikha rok hwnwi khwnakha. Virus to kwbangma no tongo hayungo to. Habini sijakya, habini kwbang kuk jeta sijak kugo hwnkhe tabuk o jorao hwnkhe corona virus sijak jak kuk. Abono khe bo tei kaisa specially, specific ang sanai joto o jorao nai tongnai rokno. Abo kok hwnkhe hai chini Tiprasa bosong, haikhe chini Tipra bukung bara, kungthai bara rok. Ang bo to bara no. Borokni bagwi belai nangkukjak a kok wngkha abo. Norok baksa baksa to khwna kana je wak bemar wngwi ba, wakni bemar wngmani bisingtwi borok saka bo wngo hwnwi tei wngwi bo thwikha abo hai rok tongo kokthum. Hwnkhe tabuk khwnamani Assam rogo recently jeta news Assam rogo wak 3500 hai rok wak bwtharjakha, puila o 1300 hai bwtharjakmani. Norok abo saimano African swine flu hwnwi nai. A virus to twi pwrwkha tongo. Haiphano ang alert khainai chini Tipra, chini kungthai bara rogo, tangwi hwnkhe chwng kami amchai rogo, chini aoli rogo chwngno tabuk wak tak rok relevant nukjago tei kami amchai rogo teibo kwbang kuk abo bai depend khlainai, abo bai nukhung depend khlainai, haiphano nukhung abo bai cholinai bo tongo baksa baksa tei abo hai khe cholinai kwbangma tongwi tongo chini Tiprasa tei ang bo, ang niji bo tongo, ani bo kwbangma. Hwnkhe aboni bagwi no sanai je wak jara jara ri tongnai rok kisa be alert khlai, naikini khlai di, nini wak no bo, nini mal mata no bo naikini khlai di kaham khe, jate bemar rok wngya twi, tang hwnkhe abo chini kaisa hodani bisingo kaisa chati hinwi mano, tei nini backbone no thansa kwrak khe thansa wngnani bagwi abo kaisa lam hinwi mano. Aboni bagwi no wak tak mal mata rokno kaham kwrwng khe nai tongnani bagwi wak simi ya kwbangma mal mata rilai kami o. Aboni bagwi mal mata digi bo kisa mokol kaisomwi naina nangthung tei sak hamya rok kisa misa bithi tithi rok phano nai charwdi. Amswkno. Belai kheno hambai ma rwo. Hwnkhe ani tabukni swngmung hwnkhe omo hai, nwng to khoroksa news anchor tei khoroksa rwchapnai bo. Hwnkhe nwng o COVID-19 no twiwi chini Tiprasa dophano tamo kisa message rwnani muchungo sai khwna rwdi. Au, nini abo question belai khe kotor kukno. Hwnkhe ang o jorao as a koktwma thumnai, koktwma thumnai ya, koktwma sanai wngwi, tei as a rwchapnai wngwi, ni hasteni ang obono kok kwcharnai je haste haphang je samani abo to ma manilainai no ma tei ma khlainai no tei khebo khlai tei abo. Hwnkhe aboni kwrwi bo tei NGO ni bisingtwi abo khe social awareness rok teibo kotor kotor khlai mankhe chanai. Recently to khlai tongo kwbangma no. Teibo kami amchai teibo abo hai khe sijak nukjak rok bwskango phaina nangnai abono twinai. Tei abo last o abono sanai yak rok sunani tei sanitize abono kwrwi bo mask thupna nangnai, hai khe ba nini rikudu phano thupdi. Hwnkhe paithago abono sanai o corona virus bai chwng in bwskangni thinango tei bwskangni himlamo chwng abo bai kisa adjust ma khlai tei, tei bomo hai khe choli nangnai abo nwng ang bo hojak ma tongnai. Ang belai nangmani kok saka, hwnkhe tabuk hwnkhe swngmung ya, kaisa challenge wngnai nini thani, tamni hwnmale chini nai tongnai lukurokno chwng kisa kha srang rwnani bagwi ang nono challenge rwnai. Puila challenge wngkha nini toksa toktwi eba mal matani khorango je nwng pung mamani chwngno kisa pungwi khna rwdi. Okay, first challenge show khlainai rw sino, o lockdown chat show o tei norok bo enjoy khlai lai tongo, kwbangma video to nailaijak. Bai hwnkhe ang, ano challenge rwkha ba, mal mata hai khe bo tokso tokso kisa phunukna bagwi. Puila ang kisa agi chwrai phuru belai khe bolong kuthuro thanglai rok pal pal khe kamini lukurok bai, ani palsong bai tok thuromna thangphuru rogo je punglaimani. Abo tei kisa pungwi khna rwmani. Bos pungwi ya bwle, again try. Hwnkhe aboni kaibo teisa, abo tamo samung kamo, piyara rok songlaimani agi puila puila ni, tabukni season o thepung rok munma jora rogo, chwng pal pal khe ani pal song bai thanglainai thepung ni lok kaisa waphio khe sil lainai punglaijak puila je piyara no romna bagwi. Police maliya tei khaklaio, norok ba bai khe romlaijak na khaklaio agi je obo hai bolong rogo thanglai rok pal pal khe belai khe o din rokno muitu mano. Belai khe hambai challenge accept khlaimani bagwi. Tabuk bo haino hai tei kaisa challenge wngnai. Abo wngkha Hindi toke ni dialogue tangsa tangnwi je nwng mamani abo chwngno kisa sai khna rwdi. Yes, tabuk haino hai second time challenge ang accept khlai phika. Tei kha khlai norok bo o film rok naijak na. Ang ei Hindi toke ni no challenge norok bai khlai sinai. Tei oro je panda continue challenge khai sinai. Abo film norok bo naijak no khna kha khlaio. Tabukno naiya wng tongkha khe nainai. Marjawa film ni kaisa o nayok bai nayok no hai khe bai actor bai actress no bui nei bwrwi no bwthar phuru. Aro je, aro je gunda je dialogue rok phano abo bisingo kisa samung bo rwchapwi rwmani. ये लड़की भी मरेगी और तू भी, खत्म। Aboni yagulo no, तेरे जाने का गम और ना आने का गम क्या करे, बहुत आई गई यादें, मगर इस बार तुम ही आना। Thank you. Haino hai hambai ma yaphar phio, chini tei kaisa challenge no accept khlaimani bagwi. Kha khlaio nai tongnai lukurok bo naithokjak gana hinwi. Hinkhe tabuk hinkhe paithak swngmung wngnai, swngmung ya kaisa koimung wngnai nini thani, abo wngkha nini khorang kwtwi bai rwchapjak tei waisa swk, abo chwngno line kaisa tangwi rwchap khna rwdi. Au, tei waisa swk o rwchapmung belai ani bo favorite no, tei norokni bo kha khlaio favorite wngna baksa baksa kha khlaio. Hwnkhe yang chini kom thwngnai anchor saka ba ang rwchap khna rwsini norokni bagwi specially. Nwng bai gwdalmani nini halok sanwi nono khao chongwi imang nukmani samo bacha phaikhe khapang pehel rikhe sida sini no sido lamsogwi manai deba agini hamjakma teisa kiphil tei waisa swk malai khe ba teisa kiphil. Thank you. Paithago belai kheno hambai ma yapharo chini mwnai Gobindo, chini o lockdown chat panda o tini phai manjak phaimani bagwi. Hwnkha hwnkhe chini o lockdown chat panda chwng tini no mwthak sinai. Norok tomung naithokjakha, chajakha, hwnkha hwnkhe tolao comments rwi sahodi bahai wngjakha. Chwng phainai salo teibo kwtal kwtal omo hai program rok twi phainani chaitoknai. Hwnkhe norok choyaui nai tongdi chini ADJ Production no. Tei like, subscribe khaina ta pokdi. Paithago jotono no khulumwi hambai.